Go. Out. Out. Yung paddle mo walang direction eh. Medyo nakaliko sa kaliwa. Di ba? In. In. Yan. Kung saan naka-point ang paddle mo, doon pupunta. Nice. In. Ganda nun. Malapit sa baseline. Nice. Ganon. In. Out. Wrong court. Out. In. Line. In. Oh, taas. Out. Ba't ganon? Taas nun. Relax lang. Nakalimutan mo mag-step forward. Oh, taas. Out. Yung follow through mo, pataas. Hindi pa forward. Nice. Ganon. In.